Паян хула ҫыннисем районсен администрацийӗсен пуҫлӑхӗсем патне телефонпа шӑнкӑравласа ҫыхӑнчӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Ленин районӗнче пурӑнакансене мӗн ытларах канӑҫсӑрлантарнипе интересленчӗ. Управляющи компанисен ӗҫӗ-хӗлӗ, ача сачӗнчи черетсем, урамсемпе картишсене тирпей-илем кӳресси, социаллӑ ыйтусемпе танах хулара пурӑнакансене чӑвашлӑх туйӑмне ҫӗклесси те пӑшӑрхантарать иккен. Вӑхӑт 10 сехет те 30 минут. Тӳрӗ лини ӗҫлеме пуҫланӑ-пуҫламан шӑнкӑрав янраса кайрӗ. Татьяна Венедиктовӑна Ленин проспектӗнче йывӑҫсем сахалланни пӑшӑрхантарать. Ҫул хӗррисене мӗнлерех илем кӳретчӗ вӗсем тет. Халӗ хӑш-пӗр ҫӗрте ешӗлӗхе касса парковкӑсем тӑваҫҫӗ имӗш. Район администраци пуҫлӑхӗ Владимир Филиппов хӗрарӑма лӑплантарма тӑрӑшрӗ. Хулана ертсе пыракансем каснӑ пӗр йывӑҫ вырӑнне 10 лартӑпӑр тенине пӗр чӑрмавсӑр пурнӑҫлама тӑрӑшатпӑр терӗ. Тепӗр шӑнкӑрав. Хӑнӑхнӑ ялапа Владимир Иванович вырӑсла сывлӑх сунчӗ. Уншӑн телефонта чӑваш сасси янраса кайни кӗтменлӗх пулчӗ-тӗр. Добрый день, прямая линия, глава администрации Филипп Владимир Иванович, слушаю вас. Алло, ырӑ кун пултӑр, Владимир Иванович. Ырӑ кун. Эпӗ чӑвашла ыйту парасшӑн-ха сире. Юрать. Икӗ ҫул каялла Шупашкарти Ленин проспектӗнче паллӑ академика Геннадий Волкова халалланӑ палӑк уҫас пирки пӗлтернӗччӗ. Унтанпа вӑхӑт нумай иртрӗ ӗнтӗ. Ку енӗпе халӗ ӗҫсем мӗнле пыраҫҫӗ? Кӗтсе илӗпӗр эпир ӑна. Конкретно хӑҫан, хӑҫан лартассине пока калама пултараймасть, потому что кунта пока ӗҫсем пыраҫҫӗ. Пӗтӗм халӑха хутшӑнтармалла ӗнтӗ пулать, ҫак пулать, ӗҫе. Пулать. Ку енӗпе эсир пӗлтерӳсем паратӑр-и? Пулать, пур ҫӗрте те пӗлтерӳсем. Пурте пӗлмесен те пултараҫҫӗ вӗт-ха. Ну, кашни ҫын патне пырса калама пултараймастпӑр, атьӑр Волкова памятник лартатпӑр тесе. Ҫавӑнпа та хаҫат, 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 телевидени, радио, сайт, веҫех пур, пур ҫӗрте те пур. Ҫамрӑк хӗре чӑвашлӑх ыйтӑвӗ те канӑҫ памасть. Шупашкарта чӑвашлӑха упрас тӗллевпе эсир мӗнле ӗҫсем тӑватӑр? Мӗнле? Мӗн тума палӑртатӑр чӑвашлӑха упрас тесен? Чӑваш? Чӑвашлӑха, аха. Чӑвашлӑх тӗнчине сарас тесен тен унта лавккасем чӑвашла пама пуҫлатӑр хӑвӑр мӗнле ҫын пек? Ҫак енӗпе ӗҫлетӗр-и? Чӑвашлӑх пӗтсе пырать теҫҫӗ вӗт-ха Шупашкарта. Пӗлмест, эпир пока чӑвашла калаҫатпӑр. Вӑтанмастпӑр. Пур чӑваш законӗ, икӗ чӗлхепеле вырӑсла, чӑвашла пур ҫӗрте те пока пур. Ҫавӑнпа та ман шутпала чӑваш чӗлхи пур пулать. Тепӗр ыйту каллех чӑвашла. Ача амӑшӗ пепкине садике вырнаҫтарасшӑн. Республика Пуҫлӑхӗ указӗ тӑрӑх кӑҫал 1 сентябрьтен кам 3 ҫул тултарнӑ, хӑш ача 3 ҫул тултарнӑ, пурте садике каймалла 1 сентябрьтен. Вӑл пӗрремӗш программа. 15-мӗш ҫулччен ҫулталӑк ҫурран кайма садике, садике ҫӳреме пуҫлакансен вӑл закона тумалла. Мӗншӗн тесен паянхи куна садиксем строительство тӑваҫҫӗ. Конечно, Гладковӑра, сирӗн урамунта, сирӗн микрорайонта кӑшпӑртак подрядчик хулиганит тунипеле кӑштах ӗҫсем тытӑнса пыраҫҫӗ. Ну, хула пуҫлӑхӗ Ладыков Алексей Олегович каланӑ тӑрӑх, кӑҫал вӑл садике хута ямалла. Ленин райадминистрацийӗн пуҫлӑхне паян тӳрремӗнех телефонпа ҫыхӑнса ҫынсем икӗ сехетре 40 ытла ыйту пачӗҫ. Вӗсенчен нумайӑшӗ хӑйсене тивӗҫтерӳллӗ хурав илме пултарчӗҫ. Пире вара чӑвашсем пӗр вӑтанмасӑр тӑван чӗлхепе пуҫлӑхсемпе калаҫу йӗркелесе яма пултарни савӑнтарчӗ. Игорь Поручиков, Андрей Шоклев, Республика.